Mtsikana uyuyu samadya chokudya china chilichonse, samamwa kanthu, sapita ku chimbuzi, komanso sakoza. Ndipo pano zikutha zaka 17. Ndi za mtundu wanji kodi zimenezi? Akhala bwanji ndi moyo osadya komanso osamwa? Chinachitika ndi chani kuti akhale oteni? Tin Studios ndi dzina langa. Khalani pompo mumve zambiri. Pomwe tikupitirira ndi nkhani anzathu muli ku Joni ndipo mukufuna kutumiza katundu wanu ku Malawi. Kulitu Kalima Investment yomwe ikumanyamula katundu pena paliponse ku Joniko ndikuzakusiyirani dera lililonse ku Malawi kuno. Ayimbireni kuti mumve zambiri. Zinayamba ali mwana, kumupasa chakudya kungodya pang'ono pena kusadya kumene. Amangona mizira ngati wadya koma asanadye. Atakula nkumaphika, anayamba ndi kusamasangalasidwa ndi fungo la chakudya chilichonse kuphatikizapo zipaso, osasangalasidwa ndi madzi okumwa kapena chakumwa cha mtundu uliwonse. Tsiku, masiku, wiki, mwezi mpaka zaka osafuna kudya, osamva njala ndi luzu. Iye amatha kuwapangira tii kapena chakudya anthu omwe amakhala nawo monga sister wake ndi kamwana kake, koma iyeyu samadya nawo. Izi zitu zakhala zikuchitika pafupifupi zaka 16. Osadya, osamwa, komanso osapanga chimbuzi kapena kukoza. Nkhani inafala ndipo mpaka kunafika Prime Minister kuzapanga kafukufuku wa zimenezi. Anthu ena poyamba ankati mtsikanayu akungofuna kutchuka nazo izi, koma Prime Minister ndikunenawa anamutengera kwa madokotala akuluakulu kuti amuone Mulwek ngati zomwe zikufalazo zoona. Koma madotolo anakhumudwa ataona kuti Mulwek alibe disaini iliyonse ya chakudya kapena zakumwa mthupi mwake. Anamusunga kwa wiki kuti aone ngati angafowoke ndi njala, koma izi sizinaphule kanthu. Anangomupanga release kuti atha kumapita. Wapitapo ku Qatar, Saudi Arabia komanso ku India kuti akaone vutoli, koma konse sanaone vuto ndi mtsikanayu. A Prime Minister anati ichi ndi chimodzi mwa zodabwisa za Mulungu, ndipo anamumangira nyumba imene akukhalayi panopa ngati awali. Anali ndi pathupi pa mwana uyu, ndipo anthu ambiri amati mwana ameneyu sazakhala ndi moyo kamba kuti akhala akusowekera glucose, koma izi anthutu amakamba asanapangane pangano ndi Mulungu. Papapeto pake mwana anabadwa wathanzi, ndipo anthu anadabwa kuti zinatheka bwanji. Vuto lomwe anakumana nalo kwa mwanayu ndi limodzi lokha, loti mkaka sumatuluka m'mawere ake. Choncho mwanayu wakula ndi mikaka ya mushopu. Mulwek ni wanyonga monga momwe munthu akhalira, samva njala ndipo samva kukhuta, wangokhala pakatikati. Moti akanakhala kuti amakhala yekha, bwezi tikuti akutha kusunga ndalama zochuluka, ndipo bwezi asakulima kamba kuti anthufe 80% ya ndalama zathu imapita m'makomomo zokudya. Musayiwaletu m'manyumbamo muli mbale, mapotozi, mbuzi ndi zina zonsezi ndi mbali imodzi ya zakudya. Ndikukhulupirira izizi zioneka zachilendo kwa anthu mukuonera, koma kwa ine sindikuona zachilendo kamba kuti Mulungu amapanga zomwe akufuna. Share her story.